Topa a it, Topa pahtawina ngah mi siangtho khempeuhte tungah ama hong puaknopna thupha a thakin hong tung ta hen. Tuni ta khatvei Topa min phatkhawm, Topa mainuai-ah biakpiakna luikhawm thei dingin hun pha hong pia i biak Pasian min phatin om ta hen. Hih bang hun ka ngah theihna hong gelsak khangno makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. In tuni ta khangno hun makaite nong seh takteh, ka lungsim sungah kum zong a bei ding hi ta ih teh, David kumpipa in bangbang hileh ka nuntakna aw, ka kha aw, Topa phat in cih, Topa tungah lungdam koh ding mah bulphuh ding cih ka lungsim ah om hi in ah. Hun hong pai toto in zan ni Sweet December hong tung pen mah ih cianga, Sweet December hong tun takteh ka lungsim khat hong hi heihuai leuleu in ah, Sweet December hong zo leuleu in, nungkum lama Kawlgam haksatna tawh kipawlkawm a ka article gelh khat ka lungsim ah hong um leuleu. Ahih manin tuni takin ah hih eite adinga hong suak Gumpa hong suahna tawh kisai, Honpa hong suahna tawh kisai thu mah tuni tan khatvei a hun sung Topa in hong lutpih ahih manin ah, tua thu mah lungngai leng ci-in ah, tua thu lungngaih dingin kong ngaihsun a. Christmas, Jesu Khrih hong suahna in ah, Christmas i ci-in ah suahkhiat hun hi cih tawh Lungdamna Luka a lian 2 a neu 1 pan 6 dong khawng simin ah tha la leng cih kei kong kiginna hi. Lungdamna Luka a lian 2 a neu 1 pan 6. Topa kammal sim ni. Tua hun laitakin gam tampi a uk Kaisar Augustus in ama ukna gam sung mi a phazah a kitheih nadingin mi khempeuh min sayin a lak nadingin thu a pia hi. Quirinius in Syria gam a uk sawn hun laitakin hih bangin mi phazah kisimna thu hong piang hi. Tua ahih manin amau khua ciatah min pia dingin mi khempeuh a pai uh hi. Joseph zong David suante khat ahih manin Galilee gam sung Nazareth khua panin David suahna khua ahi Judea gam Bethlehem khua a pai hi. Tua bangin min sayin kikhumsak dingin a pai ciangin tenpih dingin zuthawl a piaksa a lawmnu Mary tawh a paikhawm uh hi. A lawmnu naupai hi a, Bethlehem khua a tam sungun a nau suah ding hun hong tung hi. Topa na simkhiat thupha piaksa kammal tuni tan ei teng a dingah thakin thupha hong piaksak ta hen. I gensa bangin ah Christmas i cih pen suahkhiat hun hi cih hih Lai Siangtho tungtawnin ah tha la leng cih ka lunggulhna hi. I lungdamna thubu li teng mete. Matthai, bangte ta, Mark, Luke, John teng mete. Hih bu li teng i sim takteh a huampi in ah a masa a lungdamna Matthai le Luke, tua i sim Luka in ah Topa Jesu mi bang hong suahna, Topa Jesu hong pianna thu na bul gen ahi ve. Na lim gen zaw deuh ahi ve. A lang, tua mah bang a dang ahi lungdamna Marka le Johan te in ah Topa Jesu hong suahna, mi bang hong pianna thu sangin Topa Jesu hong khankhiat khit a nasepnate hong lim gen ahi ve maw. I Lai Siangtho i sim takteh tua bangin ah kimu thei. In hih tua i simna Luka zong pen Topa Jesu mi bang hong suahna, hong pianna thu kiciantakin a na ciamteh Lai Siangtho mun khat hi. In hih lai-ah na gen a, lum ukna nuai a om mi khempeuh kisimna neih ding hun. Tua lai-a Rom gam a uk hi Kaisar Augustus in ah ama gam sung a om mi khempeuh in tua kisimna a kihel hamtang ding thu a piakna kimu thei ve maw? Joseph pen amah a omna pen Nazareth ahih hang, a pianna pen Bethlehem hi a, tua in ah mi a kisim takteh a omna mun peuh hi Columbus a om teng Columbus a cih bang hi lo in ah, amau pianna tek zuan in ah tua lai-ah mi kisimna va bawl tangtang uh ahi ve. Ei bang hileh Kawlgam i ciah ngeingai kul ding ahi ve. Vaisah mahmah ding ahi ve. Mi kisimna bawl uh teh ei omna na, tulaitak i omna mun a bawl ziau hi lo in, amau pianna gamah va ciah a, amau pianna munah va ciah a, tua lai mi kisimna bawl ahih manin ah Joseph te nupa zong, Joseph te zong lawmta ci ni, nupa cia ta uh te a huan ta kitenna om nai lo maw, aih te maw. Joseph te lawmta zong a omna uh Nazareth panin ah Bethlehem lam hong zuan in ah hong ciahna uh i Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin hih bang vai teng bilbial sungah i mitkha vaksak leng, hih Kaisar Augustus in ah hih bang thu le la a vaihawm takteh i phun ziazua ding ahi ve. Ei um leng zong kam khat bek phun kha mai thei maw. Den a i cih tan ei bang zong Kawlgam va ciah a va bawl kei kul ding phial. Amau umna mun bek hi loin amau pianna ciat a bawl ding ci ei teh, pawlkhat zong na ciak ngeingai thei mai. Hih bang mi kisimna pen amau kum 14 hal in ah khatvei ta a na neih zel uh hi ci ei ve. Mi kisittelna maw. Tua ahih manin hih mi kisittelna pen a tua bang lianga neih den kul ding hiam? Gentehna, tun kei bang hileh kum 14 a khatvei nei ahih cianga, hih vai tawh pen a tawm pen thum vei a kibuai khin ahi ta ve. Ahih cianga kum tamte bang pen khang khat a tam veipi va buai den kei ding ahih cianga, hih zong bang hi den kei hiam ci a, a na phunphun mai zong tampi na om thei ding. A midangte en kei ni, Joseph te lawmta, Joseph le Mary bang pen ei hi leh nak phunhuai mahmah hi ve maw. Nau a pai zawh uh kha 9 hi ci ei ve. A pai uh a, ei nupi nau pai ngei pawl kha 9 in khualzin ding hi leng baih het lo ding ahi ve. Tu khua un dan a mawtaw tawh zin ziauziau ding cih zong hi lo lai ding ahi ve. Khe peuh tawh pai ding, latung peuh tuang ding cih hi mai in ah. Tua Nazareth pan Bethlehem pen tai 80 ci zen ve aw. Khe tawh pen tai 30 zong haksa simsim veve kha ding maw. A hat ten. Amau pen tai 80, nupi naupai kha 9 phasa khat, tai 80 khualzin ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin amau a dinah haksatna tampi tak om kha ding, zong na phunphun kha ding, zong na ciakciak kha ding. Lamkal gim mahmah khualzin in, tun tawldam ei leh i pai nading khua Bethlehem tung ta ngei, tawldam ta ei a cih lian leh zin tu nading ngah lo i sawnsawn. Na khehhuai hi ven. Khualzin ngeiten kithei ding. Zin tun na nuam lo khawng i tawldam thei mahmah lua hi ve. Naupai kha 9 val naupai sa khat khualzin mawk pen tai 80 a tun teh tun nang, giah nang om lo hi sawnsawn. Nak gimhuai mahmah, nak gentheihhuai mahmah khualzinna hi ve. Zong khasia mai thei. Hih khua mite a bangci lawmlawm hiam? Hih zah itna nei lo mite a bangci hiam? Zong ci nuam mai thei ding uh hi. Ahi zongin Pasian pen mihing khempeuh i tangthu, mihing khempeuh i nuntakna a uk a zek pa hi a, ama geelna bangbanga a kinungta hi lel ahi ve. Ama geelna bang a kihei diamdiam hi lel leitung pen. Hamsa tak ei i cih laitak nangawn zong Pasian geelna sung mah na hi tawntung zaw. Tukum in ah tun maikum bang teh ei bang zong buai dih ve maw, kiteelna vai tawh. Tukum in ah tua gam ah kiteelna om, tua ci tua ci in ah tuate in ngah hi ci a kibuai khenkhang ahi ve mate. Tuate khempeuh dong in ah Pasian in na khempeuh ama paizia khat tawh a na geelna sungah mihingte kinungta ahih lam tuni in ah a thak in phawk ding deih hi hang. Hih banga a pian lian ding pen Jesu Khazih mi bang hong suah ma kum 700 lai maikai inah kician taka gen khit sitset khin mawk ahi ve. Isaiah ten zong na gen khol khin lai ei. Micah lian 5 a neu 2na sua, Bethlehem Ephrathah khua aw, nang in Judah gamah khuaneu pen na hi a, ahi zongin nang sung pan Israel a uk ding khat ka piangsak ding hi. Micah in tua ma kum 700 lai-a a gen kholhsa hi mawk ahi ve. Hih lai-a Mary te, Joseph te genthei kisak mahmah uh hang, hih bangmah a piang ding hi cih pen Pasian hua peka a na gel kholhsa na hi. Tua maninah amau genthei a kisak phial hang Pasian vaihawmna sungah a nungta na hi uh. Tua ahih manin a hun hunin Pasian inah mihingte dinmun a tuamtuam panin hong zang hi. Mihing khat le khat dinmun a tuamtuam panin hong zang hi. Kamsangin a zat om hi. Gam uk dingin a zat om hi. Innteek dingin a zat om a, khualzin dingin a zat om hi. Khat kim ciat Pasian in ama lampi ciat tawh eima dinmun ciatin hong zatna om ahihna tuninah i mangngilh loh ding. Tua i nuntakna bangbang sungah zong Pasian ngimna nei a, geelna nei a, ama tupna, ama sawmna ci ni maw, ama goal a tun theih nangin tua geelna sungah tuni a i nuntakna zong kihel hi cih i phawk dinginah kipulak nuam hi hang. Tua manin i hihna khempeuh Topa geelna a kicingsak ding nuntakna ahih manin Topa deihna banga nuntak ding pen nakpi takinah thupi ahihna tuninah kipulak nuam hi hang. I hihna bangbangah Topa geelna a kicingsakte hi hang. I dinmun a kibat loh hang Pasian in mi khempeuh hong zang kim hi cih tuninah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin kuate zang, kuate zang lo cin mi khempeuh Pasian geelna sungah ama hong koihna mun ciatah a kizang nuntakna hi hang cih tuninah i tel ding. En i tel a, i tel kei zong, i tel a, i tel kei zong, i nuntakna pen Pasian geelna sungah nisiminah a nungta hi cih pen i nisim nuntakna sungah i phawk dinginah tunin kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin tunin i hihna bangbang zong Topa hong zat ahih lam phawk peuh leng i phun ding tampi zong hong kiam ding hi. I lunggim nang tampi pan zong Topa inah lungnopna khamuanna hong pia ding hi. Hih mun zong Topa in deih hi ta cih kiphawk a, i nuntak ding pen Topa hong deihna hi zaw kha ding hi cih tunin kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin tua Pasian geelnate pen ama seh hun a cin cianah hong kilang. Deninah Luka lian 2 a neu 6na sunga i simsa mah a hun a cinteh, Pasian in a hun cing a sakteh a geelna hong tung hi. Mary le Joseph te Nazareth khua om hi a, tua mun pen Jesu suah nadinga Pasian geelna hi lo ahih manin Joseph te Mary te ut in ut ta kei leh Bethlehem a tun teitei uh kul hi mawk ahi ve, Jesu suah nang. Bang hiam cih leh Pasian geelna pen Jesu Khazih pen Bethlehem a suak ding. Tua ahih man hua lai Nazareth a om um tawh Pasian geelna cing thei lo ahih manin hih lai a tun theih nanga kumpite in vaihawm. Tua kumpite vaihawmna pen Jesu Khazih hih lai a tun theih nanga Pasian nasepna khat mah na hi ahi ve. Tua ahih manin na khempeuh Pasian geelna sung a kihel ahi ve. Gim kisa phial ta leh, tawl kisa phial ta leh, hih lai Jesu Khazih a suah ding kisam ahih manin tua a suah theih nanginah Joseph le Mary pen Bethlehem a hunin a tun kul a, a hunin Pasian in a tun theih nang vaihawm inah a hunin a tun takteh Pasian geelna kicingin Gumpa Jesu mi banginah hong suak hi cih tuninah thakin kipulak pha nuam hi hang. Tua ahih man mihingte inah na khat peuhpeuh en hih lai pan a mong dong kitel nuam ahi ve. Tua ahih man a khut lam ki-en ahi ve. Ai kisan ahi ve. Tua pen mailam ding i theih nop man ahi ve. Pasian tua khempeuh thei ding a hong koih hi zenzen lo. Ama sungah upna tawh nungta ding a hong koih bek hi. Joseph le Mary in zong hih lai thu amau thei khol se lo. Ahi hang Pasian geelna bang hong paipai teh Pasian geelna hong kicing ahi ve. Tua ahih man nuntakna sungah khat veivei mailam ding zong tampi mihing hihna tawh kithei khol nuam a, Ahi zong tua dingin Pasian ei hong koih hi lo zaw a, tu laitak i dinmun ah, tu laitak i nuntakna in ah Pasian geelna sung om hi cih upna tawh nungta i kalsuan nak leh Pasian geelna a hun a cinteh Pasian deihna a kicingsak nuntakna hi ding hi hang. Tua ahih man ei a ding pen hua lai ding, ei theih ding hi lo zaw in ah Pasian geelna sungah upna tawh khamuang taka i nuntak ding pen Jesu Khrist mi bang hong pianna i hong gennop thu khat zong hi ding hi cih tuni in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin a hun a cinteh Mary in ah nau hong suak lel hi. Ahi zongin hih nau a suah theih nang, Pasian geelna a kicin theih nangin a kantan uh haksatna tampi tak om hi. Tua i gen teng zong haksatna hi. A zaw diakin Mary le Joseph a ding mimal in gen ding hi leng, nungak siangtho a kici a kigengen khat naupai hi mawk ahi ve. Nak minthan ding hi ve. Pasian it mahmah kinei mi khat nau hong pai kiukau mawk ahih ciang mi khempeuh in mawhsakna vive hi mai ding ahi ve. A Michael praise and worship khawng makaih peuhmah le nuatte kisik a thapai ding. Ente khawng a diandian hang, kua a gil koi pan a ngai hia ci ding. A nungak teng buaipi a buai ding ahi ve. Haksatna tampi tak nawk ahi ve maw hih Pasian geelna a kicin theih nangin maizumna tampi na thuak uh ahihna amau nuntakna sungah kimu thei hi. Tua ahih manin tuni in ah kha Jesu a nu le pa u le naute, leitung nuntakna sungah mihing mah ahih manin Pasian i upna tawh haksatna khempeuh i nuntakna pan kihemkhia cih um khin thei tuan lo hi. I nawk ding mawm veve hi. Jesu Khazih nungzuihna sungah nuam den tawntung khin lo veve hi. Jesu min tawh kizo thei hi bek a, tuate pen i nawk hun om veve hi. Mary le Joseph zong Pasian geelna a kicinsak theih nangin haksatna tampi na nawk uh hi. Zumna, daina tampi tak na na nawk uh hi. Tua ahih manin tuni in Pasian deihna kicingsak ding nuntakna i cihna sungah a nuam hi den lo hi. A lungdam huai bekbek zong hi den lo hi. Khitui nangawn a kisap le a luan hun om thei hi. Tua ahih manin ken khatvei bang ka sermon pen bang hiam cih leh, Tapidaw nuntakna i cih pen khitui tawh a kilam nuntakna hi ci ka hi. Khitui a luanteh, lungkham mahmahna, dah mahmahna tawh khitui a luanteh, Pasian lungdamna khitui mah hong luangsak veve lai. I nuntakna sungah khitui luan hun zong om thei. Haksa sak mahmah hun, i zum mahmah hun zong, mi lak nangawn i vakkhiat ding haksa i sak hun zong om thei lua mah hi. Topa'n hong nusia hi tuan lo a, denin amah phatna laisak mah bang, ama hoihna a thuk zaw a i muh nang, ama min a thanzawkna ahih nak leh Topa'n phal ahi ve. Ei gentheihna hang ama minthanna ahih nak leh Topa'n phal hi. Ei zong tua dingin ah kiphal ngam ding pen Tapidaw nuntakna sungah a thupi mahmah hi ding hi ci-in ah tuni-in ah kipulak nuam ing. Hih lai pan zong ka gen tam thei keng. John Maxwell i thugen pen pakta mahmah ka hih man gen, mun khat mun nih a gen khin ka hih man hiah gen ka hiam gen lo ka hiam thei keng. Tulaitakin ah makaihna lamah min nei mahmah, laibu tampi gelhin a minthang mahmah. A kammal khat pen thupi ka sak mahmah, tha ka lak mahmahna kei a dingin bang hiam cih leh, Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna zong tamveipi tak na sim khin ing ci ve man maw, a laibu gelhna. Tamveipi na sim ing, na simsim ing. Ka simsim, ka simsim teh ka tel thu khat pen bang hiam cih leh, Pasian in na lamdang khat a piansak ding nak leh tua mai-in ah problem, haksatna um masa hamtang hi cih ka tel hi ci hi. I nuntakna sungah Pasian na lamdang khat a om theih nangin haksatna a om kul hi zel ahi ve. John Maxwell i gen mah banga Topa Jesu na lamdang bawlna khempeuh zong mi si kei le mi si thosak thei lo ding hi ve. Cina om kei le cina damsak thei lo ding hi ve. Pasian na lamdang sep theih nangin haksatna khat a om kul hi. Tua mah nuntakna sungah zong, Tapidaw nuntakna sungah haksatna om thei mah, tua khempeuh in Pasian vangliatna kilat nang hi zaw hi. Ama hoihna thuk zaw i muh nang hi zaw hi. Joseph le Mary in hih haksatna hong thuak nuam ken na taisim hi leh, Pasian eite nangawn tuni dong gumpa nei nai lo ding hi. Pasian vangliatna kimu thei lo ding hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah haksatna i thuak hun a om hang zong, tua khempeuh zong Topa geelna sungah om a, tua khempeuh Topa in hong zawhpih ding a, thupha hong hisak ding mate. Lungkhamna kuampi, lametna kongpi hong honsak nuam tawntung Pasian hi cih tuni-in ah Christmas hun sung i phawk ding ding. Jesu Khrih hong suah theihna in Pasian in na lamdang tampi tawh na hong sem ahi ve. Vantung mite kiangah nau suah ding vai hong gensak e. Pian lamdang hi. Hong suah takteh a om ngei lo vantungah aksi lamdangpi hong tang ahi ve. Na lamdangpi vive tawh Pasian na sem hi. A lamdang tampi nungak siangtho a kici nu kiangah tungah hong suak sese ahi ve. Nungak siangtho nu nau hong pai sese ahi ve. Hih khempeuh Pasian na lamdang sepna hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih Christmas hun pen kum tampi mi tampi in a na lamet uh, a diakin Jews mite in, Israel mite in kum tampi a na lamet uh Honpa ci a na ngakngak uh hong pian hun Christmas hun hi. Tuni nuntakna sungah beidong kisa mahmah, genthei kisa mahmah, zong zum kisa mai, haksa i sak tampi panin hong honkhia dinga hong suak Jesu Khrih hi. Zumna kici khempeuh a sel dingin hong suak Jesu Khazih hi. A veisa kum bangzah pan hiam na ngakngak, hong tung nawn lo petmah ding hi inteh, hih tan vei thu ka ngetsa. Ko innkuan in, ko nupa in ka nuntak sung unah ngah nawn lo ding hi mai nung ci-a i ngaihsut thuphate hong tun hun ding pen Christmas hun hi. Lamet bei hun in lametna thak hong piak hun Pasian in hih Christmas hun hi cih tuni-in a thakin phawk a, a beisa hunah i paipai, i lungsim sungah i lunggulh, i lamet thupha khempeuh Topa hong piak hun ahi dingin Topa kiangah thu ngen ki-ap hun hisak ding hi hang. Topa in kum tampi a kilamen a kingak thupha a piak hun, Jesu Khrist hong suah hun, Christmas hun hi. Tuni ei a dingin zong kum tampi i ngak thupha, ngah zo mahmah i kisak loh thuphate tuni-in ah Topa kiangah a thakin pulak ding hi hang. Christmas hun in Topa in ah a thakin i lametna hong thaksuahsak hun hi. I lunggulhnate hong suahkhiatsak hun hi. I lametnate hong suahkhiatsak hun hi. I beidonnate, i maizumna khempeuh hong hepkhiatsak a, a lamdang mihingte kiang pan, mihingte hih theih loh a lamdang nate tawh Pasian i hong dawntuah hun Christmas hun hi cih tuni-in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin i nuntakna sungah a beisa kum bangzah pan hiam i lametnate, i lunggulhnate zong ngah nawn kei ni cin zong mangngilh phial a i omte khatvei a thakin ngaihsun kik in. Tuni-in ah Christmas hun ah a beisa hun pek pan mi tampite in Honpa, Honpa ci-in ngakin thu ngen a om uh Pasian a tunsak hun hih Christmas hun ah a hun eite ading a cin, Pasian in ah a cinsak hun ah eite ading zong i hun a cin hun Topa in hong hisak ding a, i lunggulhnate le hun kicin hun hi ding a, i lametnate le hun kicin hun hi ding a, i lunggulhnate, i lametnate hih Christmas hun sungah Topa in hong kicingsak pelmawh ding hi cih tuni-in ah Topa kammal tungtawnin ah kipulak nuam hi hang. Kum 700 lai pan a kigen thu a tangtun hun pen Jesu Khrist hong suah hun hi. Tuma kum bangzah lai hiam pekin na thungetna Topa in hih hun sungah hong pia ding hi. Tuma kum bangzah lai hiam pekin na lametnate Topa in hih hun sungah a hun hong kicingsak ding a, nang adingin Topa hoihna na muh hun Topa in hong hisak ding hi cih tuni-in ah i kihanthot nop, tha i kipiak nop thu hi. Tua ahih manin dentakte praise and worship ten zong hehpihna tawh la hong makaihsak in ah, sermon khitte la sa in ah thungetna tawh i hun i khup ding lunggulh hang a, a la ding zong praise and worship te mah in ah kilawmna sak nung ngaihsutsak ding hun ah tua hong thum nuam ing. Tua ahih manin hih bang Topa nasepnate muh theih nangin gentheihna haksatna bangzah tan lian ta leh Mary-te Joseph-ten tua haksatna pel loin na thuak ahih manin mi tampi a dingin lungdamna, leitung mi khempeuh a dingin lungdamna hong suah mah bangin i nuntakna sungah haksa i sak mahmah thu le late zong Topa in ah ama minthan nadingin ah hong zatsak thei lua. I haksatna, i beidonnate zong tuni-in ah Topa kiang ap ding hi hang. Haksa kisa, beidong kisa in Mary-te Joseph-te bangin ah maizumin mi lak nangawn pusuah ding haksa i sakna thute Topa mai sungkhia leng Jesu Khrist hong suah hun hi a, tua khempeuh bei in ah Jesu Khrist in ah mun a lak hun ahih manin i haksatna khempeuh hong suak Jesu Khrist in hong hepkhiatsak ding a, amah hong puak lungdamna thulaingil tawh i nuntaknate hong mainawtpih ding hi. Tua mah bangin, den gensa mah bangin kum tampi a kilamen, a kilunggulh mahmah hi ta leh lamet beizah dongin a ki-um laitakin Pasian hun cingsa ahih manin Tapa Jesu Khrist mi pan hong suahsak mah bangin lamet beizah dongin i um thu tampi, i thungetnate nangawn phawk zo nawn loin, thunget ding nangawn kizo nawn lo zah dong phialin i lametna a beite khatvei thak suahsak in ah Topa kiangah ki-ap kik ding hi hang. Topa in ei adingin a hun hong hisak ding a, hih Christmas hun sungah, hih December kha sungah i zak khempeuh Topa in ah thu hoih hong hisak ding a, lungdamna thu hong hisak ngiat ding hi. I lunggulh, kum tampi pek pan i lunggulh, i ngahzawh mahmah loh thupha tampi i simna hun Topa in hong hisak ngiat ding hi. Hih Christmas hun sungah Topa nisim i zat hunte, ama hoihna vive i simna, a beisa i ngah loh thupha tampi, i ngah nai loh, i san nai loh thupha tampi i ngah i san hun, hun nuam, hun manpha hong suahsak nangin ah i vekpi in zong thu ngen ki-ap khawm in ah Christmas hun zang khawm ni. Christmas suahkhiat hun hi. Ei adingin Pasian ama hoihna hong suahkhiat hun hong hisak ding hi cih Topa kammal tawh tha kipia nuam hang. Hehpihna tawh praise and worship ten la hong makaihsak in ah, la sa in ah eima ki-ap nop om leh zong ki-ap in ah ken thungetna hong nei in, tua tawh tuni tak hun a hial bawl hi ding hi hang.